Seo hé cíirí hes nó i bhráthach, cantar bhfuil álacht agus seimhreas cultúra buint leis. Cnoic agus sléite an airige agus sceilg bhí híl bhfuil clógas cáilir I fud an domhain, agus Gaeltacht. Ach tá cro áit cheoranna chun na Gaeltacht anseo ó leagach síosaíad I 1956. Conas a hála sé sin, agus cén san na chur a bhí acu chuirsaí teanga ní bhráthach. Tríla míad na ceist na seo reagart sa chláir seo. Pobl a bháin sé muintir cíirí hes. Ach scarchan pobl I 1956 nuair a leagach teorann na Gaeltachta trasna ar a bobl. Inniu, agus tó tomáint ar an bríomhóthar an inseachta na mór chuairt cíirí mar as fear ólas téann tú trasna teorann na Gaeltachta 10 nóire. Tá míid anseo ag cros an tépéil in aice leis an gurán. Tá an tépéil hain sa Gaeltacht ach an cárchlós láistíir den íl. Ach ríist 3 km níos díana síos an bóthar tagann tú isteach sa Gaeltacht a ríist. Tá an stáisiúd petrol sa Gaeltacht ach 5 méadar níos díana tagann tú machchas an Gaeltacht. Síos an bóthar leat 300 méadar eile, har an áin agus isteach sa Gaeltacht a hagann tú ríist. Faoi na cégadí, bhí sé soiléid go raibh gáil le heagraíocht a bheith freigrach as an Gaeltacht, agus in 1956 bunaíoch roinn na Gaeltachta. Nar a bhí an 8 a bhain le bunú rinne Gaeltachta gá chuir fríd a dáil, dehan na politúirí ag an nám agus an sáid heirih sé nach fétoch an rion agus an táiri se féimú mar a bachreachtaíocht an a ddíarach chéanát go ddíirech go bhfuil an Gaeltacht. De gná is figúrí ó na dénáir bheith úsáitir chun úsáid teanga a bheas, agus siad an príomh fig staidir bheith chuireann na figúrí sin ar fáil. Agus rinne siad san coplaíocht an níos sin aber an 1956 hain rinne siad survey faoi le, dús siad na Gardaí Síochána gan chéad chéim sa survey sin, agus dús siad cigarí bunscoile an dára céim. Ach an áíre níor siad hain sásta leis an torbhí ar sin, so cathha sin na dreipe sé go thomláin. Is cosúil gur muoí na figúrí ó ghéanáiribh 1946 a chuachas sa deire. An de léireacht a bhain le conas sa duineach na cintaí, bhí tunnacha aice ar aigne agus ar héal na naoine in íomhráach. Tá scéalta fós ag teaghlaigh timpeall cíirí hes a bhaineann leis an am sin. Seo eilíonich na chúirin go nach rua. Fágacha baile fearann agus insin na scarta béal doras amachchas an Gaeltacht in 1956. Rud a dag cuma et ar an teorann álas gur gearach amach an dá bhaile fearann sin as an Gaeltacht. An scéal a coolla mé nuair a bhí mé óg ná an lá a tháinig na cigire go dtí an scoil go leabhart nes na páistí bhí mar athair sa bhaile ná sin bhí mar sean athair bróte agus bhí mar athair ag carú leis. Bhí sé có simplí lei sin. Ón am sin is cuin le teaghlaigh Éilín gur mar jaolar sin na cathachmach an cnocrú as an Gaeltacht. Ar an taobh den cheantar, tá scéal ag gánaí bheoláin ón ráthaigh athair dónal. Well, déimig ma oncle Grí Sasna le Bert Trahar eile, dan ma ahar Sawalia, agus bhí sé ag tuairtear leis an ferm, agus an sin tháinig ma oncle Awalia ó Sasna, agus cennig sé siomh timpeall 1000 go le ón tig, ach ní raibh an áit sin sa Gaeltacht. Nuair a leagach an teorann os gan seaca bliana hen, scarach an pobl agus dag an méide hála blas searabh in a dhéig. Agus nuair a fuair de ahéis nó de henahéis nuair a fuair siad amach, mar eálaid nach bhfuil cnocrúas a Gaeltacht a hiile. Chuna sa bhreath siad. Ní raibh sé sásta gael sé go mór leis ma clán go bhí chuna crúlas má an Gaeltacht. Cap nach raibh sé fearáilta agus ní raibh bhí séir páistí aige, ní raibh siad an churisteach le haig scéim an 10 punt, scéim leabhart na Gaeilin, mar bhí mór in an churisteach ar. Ní raibh éon ámagaid an Gaeilge tar éis sin, agus cap sé nach raibh éon dearmh leis an rud a bhí an. Le hecht na Gaeltachta 2012, bunaíoch próseas plan le teangas a Gaeltacht. Próseas nua atá in aim agus a bheith pobl bhunaithe,
ach slastig de cheoranige nachhfuil buna héir a bobbal a chafar é chur a bhaim. Cén áitir féidir I dechas trí gailge chur ar fáil mar a bhfuil scoil laistigh den tórainn. Cén áitir féidir ceardan agus ranganna chur ar fáil mar a bhfuil spásna an táiriúnach dóibh, agus cén lorga ágan an tórainn I neagne an phobal. An éiste an tarachir sa Gaeltacht, bud sí chéad méadar sí sa bóthar ní bhéig.